mà để ca lăng đầy nang in kỳ hát lâu hi ấy hi harin là im nay na in là happy ban hun za la chân của lâu ai cả tim lâu na câu xuân in Thiang happy na lâu pi da thu lệ la in again sen pua at thu kin a na sa na pathian happy là ang khiêng khua mai mít ka xin sang y lung mít in ca mui van kan nan in nua van in nuam ka tun hu ni zalana chan tang ka ang ngel te to bak lang len tang ka on nuam na ding ngay đã về ta na khó phen muốn thiên hi ngay kita buông ca Chanchin thakla khom amasana thupite Women and Child Development na Union Minister Smriti Zubin Irani nini sung cham dinga tuni Imphal hongtung Manipur Electricity CM2 te to gamwai hom 2 te ke ho lem ta India sunga COVID damdoi kikap dok zat alenga ki gom in Vaibel se som sagi lethum noi nga walta Vahui TV Vaiphei News and Tutezo Setpember Simtu NIANGDOIKIM Chanchin thakla khom akim zone en khom hitiu Women and Child Development na Union Minister Smriti Zubin Irani cho nini sung cham dinga tuni Imphal ahungtung hi Imphal a sunga hin Imphal le Bishnupur a kimang ding hun chom up ding a hi Union Minister Smriti Zubin Irani in Imphal a sunga Azadi ka Amrit Mahotsav hun khat hiding in muntin a chi thajing poshan ma hun Imphal City Convention mun a kigong galding a hin le pangding a hi chule anemia detection camp khat le aman hondona nei malamding a hi
Smriti Zubin Irani in City Convention at who again zo phatle state sunga anganwadi worker le helper te kinga medicinal plan hopdona nei ding a hi chule anganwadi center te a beneficiary hi numei now vop now noi chep nei lai nu te le now ping thakte ading NutriKits le home dog ding a hi City Convention at Kimang Hunzo Akichai Pale Union Minister Smriti Zubin Irani in Manipur Chief Minister N. Biren Singh to Chief Minister Secretariat Kehona Neiding Ahiu Tin Akigen Hi Manipur Electricity Employee Union Power Engineer Services Association Chule MSPDCL Officers Union JAC in 7P chungchang lungoi lo na e sakna abol chu zani ni tak lama Manipur Sarkar to commissioner level ke hona anei zo in lungkim lo zika mei wak sak lo hi bol ta lo dinga JAC convener takhilambam Shyamagor in again hi gam sarkar pui tu te to ke hona nei zo in ke sampot powerhouse tuni chanchin lakhom te to ke hona hun achun Shyamagor in achi sa tarik li a cabinet in 7P a ROP sangni somle ko hi pik ding pompik a hi dan gam sarkar lam akipat hi a hi Himale ROP sangni somle ko hi chipi a hi nai lo zikin lungoi lo et sakna thil ki bol hi haisan ke a hi nai lo a hi thu again hi Implement pura tawdi banina cabinet do approve tawde haiba khaktani na akoi ujare convey ama pida banina akoi tang kano dagi akoi gi monday numit dagi na akoi date 20 bau se akoi gi yamna light oi bada akoi gi sit in protest udi akoi kano da akoi kaishampa ta any mafam khuding mato oi akoi madoina akoi kaishampa ti power house gi sida akoi gi kano sit in protest udi akoi makha adum satha jagini tawdabu akoi gi baza gi yengaga amni government akoi da thajaba thamaiba pidaiba akoi gi kano se convey gi matungina approve tawbi se matak matungina akoi maidudi akoi hoki hapnaba adum ahinga adum akoi le aso adum kan hona jari aduga masidaida akoina aloi boina paugi lamtang pijening badi akoi gi kari mayam da kitang akoi gi paja da maloina inga sayu hayabadune akoi nungai taba pen daba sauning badi leramgani adubo akoi gi employee sing gi su posai gi mamadi tangkhat thiba tolo masa sa ba ngaktu oibadina mayam gi du hap khaga akoi gi hafau da bai basi akoi da family da yamna awana talakpa adagi akoi gi kano ala pada singda mana posting tariba kangbu maduina de pung kun mari service tawriba pandemic ki matamda mayam wariba mayam sigi yengaga akoi gi su khangaga lakpado tawdaba yadabanina akoi gi su masi sanghanjabani masideda laibak pajana lana ubigano sarkana lana khandigano aduga ngasi akoi gi 7P ROP 2019 bu akoi gi implement kari cabinet approve tawbida iba akoi sarkar madina authority akoi gi MD commissioner chief secretary punna mako akoi gi yaiphamangon Mantri Manuan Singbo akoi gi kano dagi JAC gi maigai dagi yaiphamangon pijari Chanchin thakla khomte to akimutu now JAC co-convener Soram Saniboy in Sarkar hi JAC to ki ho male sem tu te kinga atakamu sak a hinai lo zikin tarik somni ting ke sampat powerhouse puma munchom chutmuna lungkim lo et sakna ki chi zompi nalai ding a hi tin again hi Hun se tada ka somni le li sunga India ami noi songu lenga sang tamzo covid damdoi kikap do to kiton in covid damdoi kikap dok zat alenga ki gom in mi viable si som sagi le thum noi nga aval tai zila kachun covid-19 positive thak sing thum sang thum za thum som sagi lagu a hi to kiton in positive alenga ki goma viable si thum noi som thum le thum singi za thum som thum ating tai na zi ka mi za thum le pagit in thina tok in na zi ka thina tok alenga ki goma noi li sing li sang ni za thum som le sagi a hi tai tin Union Ministry of Health and Family Welfare in thuso abol na chun again hi Zi hunsunga hin mi sing thum sang ni za som ko legit na akipat adam do uto kiton in mi viable si thum noi som ni le thum sing sagi sang li zali som ko le sagi a hitai chule active case noi thum sing ko sang khat zanga som legup atung tai tin ministry thuponin again hi Kumsang ni somni leni MLA ki tel na ding to kisay lampi sat dinga National People's Party a National President le hi Meghalaya Chief Minister Conrad K Sangma tuni Imphal ahungtung hi Meghalaya Chief Minister Conrad K Sangma tuni zinglam dak som pakhat le akim vel a Bir Tikendrajit International Airport ahungtung ahi Bir Tikendrajit International Airport ahungtun
Chanchin la khom te to kimutu in Conrad Sangma in athugen na achun Manipura ahung nazik tak ahile ahung tungding Manipur State Assembly election to kisaya hung kahi kalso na hito kiton in party hi tusa nga akhan to zok na dinga kisem ding ahi chule NPP pui tu chom le ahung tungding kitel na a ding dite to kimutu ding ahi dan Conrad Sangma in again hi. The purpose obviously is to organize the party, meet our candidates, meet the leaders, and work towards obviously the upcoming elections. Conrad K. Sangma in Bir Tikendrajit International Airport ahung tung huna Deputy Chief Minister Y. Joy Kumar YAS Minister Let Pau Haukip NPP Manipur State Union Working President Le Hi kay Samthong Assembly Constituency MLA K. Jayanta Kumar NPP kitel na te dinga kising sa NPP pui tu ten kipak tak in lamto na anay uy. Heyrok Assembly Constituency Hope sunga salungpham kang thok chaw mayay mun famta Gandhi chapa maybam bijin kumsom thum lenia upa hi kumsagi ahi akipat na nazika tusan thodok theilaw ahi baka amit in homu theilaw in uma zigola haksat na athok hi het pi in Wangkhim Assembly Constituency social worker kangabam jadumani in panpina api Zihuna ki jadumani in again na achun damlo khat et sakdinga pui in Bengaluru nimhan sa ka umlai taka bijen din munhi social media akipat ka het ahi bijen ading ahin mo amo utilo en colding ki thopi ding koma umpoi ti ka het in ka he ka thei khama panpi ding lunggel nei in zi tak muna hung ka hi igam sunga gen theite panpi thei dan panpi zel ding ahi dan le again hi maibam bijen gi anabasi aina Bangalore da anaba mu purgan master learning da magi anaba mi sakta masi aina YouTube to technology madu ai hanna masi wakhal yamna nungai gi devade ta sina magi halmal leitraba hi matung da magi mayam bagi pi matai mana mabu seba tawba magi phamung da phiron simbi ba ke adu ubada yaki wakhal adum tik nungai gi de aduna ai hanna Bangalore da gi hek tholakpaga ayak masi hun chalaga haribe imung sida ingam jo khadu mateng pangge bagi wakhalon ama ayona fawki aduna ayaki wakhalda aina thamjari maramdi Manipur da laiba khunai khudimakta sumba tola taraba kitang miyam dagi sothani hingba khudimako ayak mateng pangge habse wakhal ga loina ayak ngasi dagi na natana hawrpa kya dagi procedure lai makai ayak angam makai ai sumba tola taraba anayak ta mateng pangna sasakani habse me dagi thong thamjari All India Congress Committee AICC General Secretary KC Venugopal Singh in Zani Thupi Khat Asodung Zui in Manipur Pradesh Congress Committee Interim President N Lokin Singh hi Regular President ding agot ahi MLA K Megha Chandra Masanga MLA I Hemo Chandra Chule MLA D Korung Thangte Working President hiding a god ahiu Zete Banami Somthum Lethum Pang Executive Committee Khat Le Sim ahitin again hi Heyrok Assembly Constituency MLA TH Radisham Hinale na sepna konga taksanna nei in Congress akipat mi zale paguk chule NIADP akipat mi song leguk alenga akigoma mi zale som ni le ni in BJP MLA TH Radisham panpita ding in again ui athaka BJP hunglut te cho ahile zeta constituency a polling number 33/12 le 33/13 Lorembam akipat ahi Lorembam munchom te a MLA Radisham in BJP a hunglu thakte kipak taka lamto na to aling ko u pon khatsit abat pi hi pangkhoma constituency hi model constituency khat atun theina ding go hitiu BJP hi mi pi te khanto na ding ngai poimo political party chumbi khat a hi tin MLA Radisham in again hi Party kuding sa mani dharma kuding sa mana betul mana apa betul dharma kai kano leitalari yengo awana tarap sing mating pango jiwa jantu hat kano crime tau kano hai besi dharma kuding mo tamiri likewise political party kuding mo hai se apa betul habak tau kani same kani sa mana ba but sa mana parties na party with a difference BJP se मैं हमने खमीरा मनी BJP से करा party नो करेगी difference है ना मांगो ना तो नो कनो अहम मरी पोर अहम मरी यहाँ नान मता BJP की philosophy सी यहाँ नाम मत आएगी लेबा आएगी देश है मीन्स आइने लेबा आएगी लौरेम आइने लेबा आएगी लेकाय आइने लेबा आएगी सागी आइने लेबा आएगी इमुंग अरे मथंग ना आई ला
अदुमाइना याना न देश है आई इरेबाग से खनगदो अदु मतुंग पार्टी लाकन पार्टी सी फरबा लेबाग न फरबा पार्टी न फरबा आई ऑटोमेटिकली फरनी इसागी खनगनो लेबाग की खलो अदुगो मयाम की खलो पार्टी खलो अदु मतुंग इसागी खलो Social activist Moirang Thim Pravin in Kakching Municipal Council Ward Number Soma Lona Semti King Har Urea Mantom Cha Musak Hi Heirok Assembly Constituency Sunga Salungpham Kayangbe Mayai Ward Number Sagi Masanga BJP le Congress worker Zani le Somnga 10 Alapan Now Party Nusi in Heirok Assembly Constituency a social worker Ning Thojam detain Panpi Tading in again we Social worker Ning Thojam detain Panpi Dinga Honglu Thakte Lam Tuna Salungpham Kangyambem Mayai Venga Zani Nitak Lama Hun Matahi Lam Tuna Huna social worker Ning Thojam detain in again na chun vote huna zo thu ge na hungte akipat mi pite ki veng pha hitiu Heirok Assembly Constituency Sunga Salungpham Ho hi bang lamkong hitale khang to theilo in na lai hi Salungpham adinga lampi khat sun koilas a ball pi dingin a ball pi ding khat le po Zigol din mun hi a hi zikin Salungpham mi piten amaw party nu si ding thopuk na hi ala ku a hi tin aman again hi Mamu phadaba muna thalu ragati afaba sata tholoraga paisa pai sata sin afaba mi le ragati moi macha masu ge lamba pa ge hayaka do bi tawri boi ding lai wa na maram aduna afaba doctor mayam thamgana baza sin layeng matam na paisa tingdana ba lomi sigila gupta matam chani sing pirna ba paisa pai sata sin afaba mi le ragati Directorate of Education Noya Kibol Midday Meal Scheme Hope Sunga ZEO Zone 1 Noya Pettigrew Junior High School Adinga Paul Khat Akipat Paul Gates and Simlai Zapang Taking Anchang Alu Hawaii an Kamthau Ngari Si Chule Masala Chom Tenau Pang Tele Anu Apate King Hopdo Ahi Manipur Sarkar in Zigol Thil Ahungbol na chung o Pettigrew Junior High School Lam Akipat in Manipur Sarkar chung Kipautu Ahunggen Ui Kumbi Municipal Council Ward Number Ko Sunga Ibudho Ising Chaibi Community Hall BJP Kumbi Mandal Gongal na Zani Nikhat Ading Mass Enrollment Program Ane Ui Ziho na chun BJP Ami Zali Chunglam Athaka Enroll Abol Ui Ziho na chun Masanga Minister N Mangi BJP Kumbi Mandal Vice President W Ibocha General Secretary W Tiken Meitei BJYM President N Opendro Tele Mitsom Bangjat Hem Apang Ui BJP party asina India amasung atopa prithibigi country khudingmaktagi political party ase khwaidagi hena chawba party ama oina sak khangjare Bharat Sarkar gi manungda Manipur Sarkar chu BJP na panba state amakhakni Simlai Zapangten Athim Zilnau Kithopi na dinga India Sarkar Ministry of Social Justice and Empowerment Noya Zilai gen Theidik taking apik scholarship to ni tinga Manipur Sarkar MOBC chule Tribal Affairs and Hill Department in Pig Doklo umui atin umuitin kakchinga kha Manipur College Students Union in Ngona abol hi Union General Secretary in Charge N Kiran in Chanchin la khom te ki nga again na chun hun bangchan hem ala chi ta akipa department ni te student union chule college union 10 pik dok ding alagen zingu ahi ji chungchang ahin amsu in tu tha tarik gate pre le post matric scholarship muding dolte ni som lenga sunga musak ahilo ole lungoilo na sakna kineding ahi ti le again ta hi amsu in thupuk na alak hi zi union hinle kithopi ding ahi tin kiranin again hi ahung tung ding somlani veina Manipur State Assembly kitel na dinga Keirao Assembly Constituency apna dal akipat election te ding kising sakna social activist MI Khan hi zita constituency MLA ahi theina dinga all round development organization ARDO in Thaitop so pankilading ahitin ARDO President Pukri Mayum Jalaluddin in again hi Zitho hi ARDO gongal na tuchunga apna dala General Secretary Administration dinga hungki god MI Khan lam to na hun ki bat na achun Jalaluddin in again hi
Flag hosting mandi mafam kharaju akoi chingkhananaba sem sajari akoi karang marting mi lising mari dagi kitang tana laibani akoi mi lising ahumga chamngana akoi gi apna don gi secretary asibu saugatle akoi candidate ase akoi handaki lakadarba Vidhan Sabha gi election asida ngai pangna na bohona ba habisida akoi punna saruk yaminare Khovel pumpi na to COVID-19 na kipat kiven bit na dinga mimalin ibol thei thilte ho ngai khok thaka bol si dingin Vahui TV lama pat in ikichilo ahi zite chu ahi le face mask bol jing ding khale khat fik gu ki ka ding mai mit khut sop thing jing ding chu le COVID dam doi vaccine ki kap thei zo si ki kapa na kipat dam le bit takin chit go hitiu avela athupi te isung cham dinga tuni imphal hongtung Manipur electricity CM2 te to gamwai home 2 te ki ho lem ta India sunga COVID damdoi ki kap dok zat alenga ki gom in Vaibel se som sagi le thum noi nga walta Tuni ading Vahui TV Vaiphei News season jo ahitai en tu te zo se labon on mangpha